Хьаду. 1 миллион 500 тысяч дукха. Давай, 8. Вижу. Ва алейкум салам. Вижу, вот бичаха. Хасо? Иза тхан дац цунна. Иза тхан дац цунна. Ши дукха тхайна. Йоккха варт йо. Ора. Ой. Баж бу цига. Цига хьажа веза ма даша кхо. Футбол ловза веза. Алло. Алло. Залезем. Вала. А ну вот. Кхузахь бодягаш ю. Дика ду. Амма шу душ дац а. Ма яккха кху. Маста хӀара ма йи. ХӀара езар ю? Амма езар. أخير ما في. Ja. О, кхабош, вай ма дац, оцу яхканаш. Жи доцург. ХӀара вообще вийла ду. ХӀокхо кхин а мац лаца дӀавуур ву. ХӀокхо. Са да. Вала хӀокхун висло вухи ду хӀара. ХӀара, хьан йоккха варта йовши ду. Типа породистан ду хӀара. ХӀара, хӀара двойняшка ду. ХӀара футбол ловза иза. Диъ даьлла уже. Гузлел да, ой. Алло, къайон кхи. Дизна. Ладно, Ӏадика шу. Валар со. Обязательно. Хьо сутар би. А, дузма, дузма, ай, вай, до. Аза, до. Это окей, я, да. Вожу. Ай, больше цени. Хьо мел ма ду. Хьо мел. А, божу. О, о, о,